Hello, Dhoneswar lo bo nang, Dhoneswar Rongphar. Kali, komat lo te nangli ke? Ne ke Borsing Rongphar. Oh, kalang lo. Acha, ne phone nanglo, the mane hala Biswanath Chariali akam he. Acha, acha, acha. Nang hala Terang sangho aphan phone call pusi nangthanlo he. Oh, nang call pu chingte, chingkite chingkilong bomlo he. Oh, oh. Acha, actually lake he di, CM sir akam. Acha. Lake amen si contractor to. Athe CM sir hala Biswanath Chariali kedam ahut ne ta dunlo he. Acha. Athe EM, MLA atum ta dunlo. Ya hadak kikim hoi. Aphrang komane MLA si kikim. Laso building nangpatangpipo pu CM sir kechechak ateng pensi keklemlo lake. Acha. Lasi madu CM ta lason akimi akam keklem pipe hadak ke. Lasi hadak arat atum ta aning aronglo. Lasi non laso akam abang klembomlo, chunbomlo, akam tangtelang. Lasi nang kopine lahai aso pasi saksi de si meji bon. Athe lake netum personal a-building ta kali. Lake CM a-dream project, CM a-project lake. Acha. Dei, lasi nang to son nang dei, lason mo kopine he di. Itum mo pine pine chethan nang he. Kali, lake kali, kopine chethan nang alam do pulo ne tangte ta ningje la he. Nang ningje tanglo pulo tangte Terang ta ningje la. Phone call pasik sagri not. Lata. Kali. Amethang akam kali. Oh, CM sir keklem heno pu ke neli pupe ke. Oh. Na amen keklang abang ke to contractor ke lalo he, Longkiri Terang lo he di. Oh. Sitame nang ta klemdun lapen ke hala Longsing Tokbi pu ta klemdun. Oh, Longsing pu itum keklem ma ni, netum aphan nangpalangdun toilo. Netum hadak langdun nangpo, overseer kori nangpo, kam patang serang nangpo, to kam isi alam to CM sir le klem pusita di. Akam tangtepin pen a-bill ulaidet pulo tangte nangpilo pu ye chok ma chokche to putha to. Konatsi bill ke ulai mati, ko lake running bill mati, running bill ulai longle pu he. Eko nang nangchebhong patang nang call ma ko. Running bill ke bang CM sir pilo mati kon. Ardi tho nang nangchebhong patang nang call ma ko. Kali chebhong akam kali. Chebhong patang nang call ma. Nangphan pakalo ke maher penta. Kali, kali, nang bill nang ulai lam tangoi ko nang ningje lapu kali ne nangphan ne. Kali akam klembomlo mati ko. Akam keklem patang kachebhong pen nang lam chepang tangka chodet puson de lale kaprek alam lo. Chodetlo ko. Alu nang nai ma, alu do kan ten long te. Chodetlo. Ulai non. Chodet ulai non, akam keklem bom de mati ko. Nong Dotto aphan arjuno. Dotto aphan arjuno, Dotto aphan arjuno. Dotto chinilo ne ke, arjuno. Ne along document sabi pin pen ke ne lahai monit aphan chingkitap te ko. Ulai ne document ulai no. Document dolo ko ne along ke arjuno doma ave ma arju tha hala. SO aphan arjuno lapen ke hala Pradip aphan arjuno lapen Dotto aphan arjuno ne along document doma ave ma nang lason nangther tap ri ko ne nangphere monit kali. Nang kether ke kali nangphan nangphere re. Oh, ne nangphere tu mo pe kente. Tangka demand akam klem tap, klem tap nokri. Klem de klem paka. Tangka demand pu approve do ma? Akam chumtepin puson ne nangpume he. Kali approve do ma? Ulai de ma akam klemkledet. Kali tangka. Aningkan dopiklo keklemkle tap. Pute la tangka nang, oi, oi, arju tha, tangka nang bin an demand pu approve do ma? Ne non Dotto sir aphan phone call po de. Dotto sir aphan phone call po lapen ke Longkiri Terang si nangchiningri ko. Ne ke methang monit pusi an arni ta kedo joi chot. Nang lason nangpu-ang ne mati ko nang. Nangphan ta methang monit pulo mati ko ante. Ne alam nangthanlo mati. Ladak ke nang alam chepang tanglo ko. Nang ning chut lo rinoi lahai akam aphan ke. Bang klem pakalo mati ko. Klembomlo non anta. Are a-bill ulaidet pen ne nang, acha nang pen ne chingki-ang nelo nang ke contractor ta kali mati di dojoi o. Ne CM sir aphan ta non chethanpo CM sir aphan ta. Nang ke komat mati ko ante, nang ta contractor kali aja ta kali mati, nang inut public chot mati. Oh, public. Bang hala dak amonit atum ne than complain te nang kopilo complain ante. Rat atangka si kepanahok bodan ne nang ta kipu right do, ne ta kipu right do. Konatsi rat atangka panahok mati ko. CM sir ke thala arju tha. CM arju tha. CM sir ke, oh, tangka cho-en do pu bang laso aphan le bang kam nangpi kali. Oh, bang CM sir ta Biswanath sir aphan, Biswanath lang ongoing process mo nang chini ma chini ma. Nang chepathak de nang ne phone lang dam ma lo. Nang call rino, nang chepathak de ri nang chini je de ipon nang call rino, nang ta hala aphan ta call rino. Nening hanglo ko, kalai contractor ke, nang contractor ma. Contractor puli nang lahai tangka hang tap hang phru akam approve do ma ko, tangka hang approve do ma ko nang lo. Dolo, nang lahai disturb re kentel ke. Indirectly ke tangka si kehanglo mati ko. FIR pino ante, FIR pichok ko. Oh, ne tangka pino ko hang polai ke. Pino, pino to, pino. Nang jongsi non mat pino to. Non mat pino ne address ai tang chipipo to. Non mat pino to. Non mat pino to. Non pino to. Ko lahai. Chala nang phiri to chala. Right to income akam klem lok ri ne ho. Oh, to pulo tangte to de. Nang lason si nangpu bodi ne pen amat PIL pipo. Chok ma lapu. Nang puno to chok ma. Pino aja ta pino to. Pino ma. Pino aja le. Mo ke ne phan pur de Karbi akhei ahijan angbong nangchinghon he pu nang ningjeri de. Ningje lo. Public service aphan dei ko, public, kali, kali, nang public ningje interest lo. Aphan. Ningje jelo bo. Personal akam kali. CM ta khei hadak hijan angbong ta, rat aphan. Kali, khei hijan angbong ta amethang building le si bonai dam kali hadak. Khei hijan angbong ta, chidi asero re pu nang ningje jelo bo. Ningje jelo ti ma ko. Ningje jelo ti. Klem nang ta. Oh, to cholo nang call ri, nang nele nang call ta ri. No. Binod. Nang call nang ko i. Binod. Phone karo. Cholo Binod. Binod.